Banjarmasin adalah satu-satunya kota di Indonesia dengan sungai sebagai salah satu unggulan destinasi wisatanya. Sehingga Banjarmasin pun menawarkan sungai sebagai destinasi wisata ke beberapa kementerian untuk dijadikan sebagai Bali ke-11 di Indonesia. Banjarmasin adalah satu-satunya kota di Indonesia dengan sungai sebagai salah satu unggulan destinasi wisatanya. Sementara di kota lain destinasi wisata berupa pantai, laut, wan gunung. Sehingga Banjarmasin pun menawarkan sungai sebagai destinasi wisata ke beberapa kementerian untuk dijadikan sebagai Bali ke-11 di Indonesia. Hal ini diungkapkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah menjadi narasumber nang dihadiri Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, Dinas Perhubungan Banjarmasin, Dinas Satpol PP Banjarmasin, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin wan Komisi 2 DPRD Banjarmasin dalam kegiatan diskusi tentang menata siring Tendean Banjarmasin di Kafe Rumah Ano, Jalan PR Tendean, Banjarmasin Tengah, malam Selasa 17 Juni 2019. Selain itu, kegiatan jua membahas tentang pengelolaan pedagang kaki lima, kebersihan, fasilitas, wan pengaturan parkir, serta tata cara merubah stigma masyarakat agar memiliki pola pikir tentang ketertiban wan budaya kebersihan merupakan hal penting dalam menunjang kepariwisataan. Selama ini di Asia Tenggara, ASEAN itu Bangkok yang mengklaim diri sebagai The River City. Dan setelah itu tidak ada. Dan insya Allah Indonesia pun belum ada. Jadi memang The River City itu hak Kalimantan Selatan dan hak Banjarmasin sebetulnya. Tinggal kita saja yang belum berani mengklaim. Tetapi insya Allah kita juga sekarang sudah mulai berani mengklaim Banjarmasin Kota Seribu Sungai, Banjarmasin The River City Indonesia. Jadi insya Allah mudah-mudahan ini kemarin dalam banyak kesempatan pada saat launching agenda event Banjarmasin di Kementerian Pariwisata, kita juga sudah melamar kepada Pak Menteri agar dari 10 Bali baru Indonesia yang semua berbasis pada pantai, laut, dan gunung, ya, semuanya, ya, 10 Bali baru yang sudah ditetapkan oleh Presiden itu semua nggak ada yang berbasis sungai. Semua berbasis pantai, berbasis laut, dan berbasis gunung. Ya. Dan Banjarmasin, saya katakan Banjarmasin melamar menjadi Bali ke-11 dengan berbasis pada sungai. Karena insya Allah keunikan kota Banjarmasin itu tidak dimiliki oleh kota-kota lain di Indonesia. Sehingga kitalah yang memang harus segera berani mendeklar itu. Banjarmasin Kota Sungai, Pintu Gerbang Ekonomi Kalimantan 2025, dan kita harus berani mengklaim diri sebagai kota sungai terindah di Sejumlah masukan agar kawasan Siring Tendean bisa bersih wan tertib dari pedagang kaki lima dilontarkan bubuhan pengamat. Suasana diskusi malam itu kian bertambah hangat dengan banyaknya masukan tentang pembenahan untuk kawasan destinasi wisata Kota Seribu Sungai ini. Tentunya mendukung Pemko Banjarmasin menjadikan sungai di Banjarmasin sebagai sungai terindah di Indonesia. Kegiatan ini jua dihadiri pengamat tata ruang Banjarmasin, pengamat kebijakan publik, komunitas kaki kota, komunitas FKH, komunitas masyarakat peduli sungai, komunitas hijau, komunitas lapor, pengurus MTP, perwakilan bubuhan pedagang, ketua RT, bubuhan Babinsa wan Babinkamtibmas Banjarmasin.